Regional. Idol Dennis Kamen. Den narebal iti hospital ti driver ti SUV nga nangarado iti nakaparada nga tricycle iti barangay La Suerte iti Amulong Cagayan. Nadigbig ti biktima nga ni alias Erwin nga 27 agindeg iti Nueva Vizcaya. Investigation iti PNP Amulong na pala nagpasyar ti lakay iti lugar idin tanadong para iti steel barricade iti kalsada sa nagdiretso nga dinosdos tinakaparada nga tricycle kitawanan iti control na itaray dito iti hospital sa municipal iti abiyad na gabo tinakaro ngayon na sinagaba. Rumart investigation nga saan gibmana ti airpag iti SUV isut gagapo ng timog iti ulo na iti manivela nga rason meten iti inna ipapatay. Ti biktima ket nayawi din iti pagtinganda ijay Nueva Vizcaya. Sakbay ti amin adod badlang kablaon teman dagitay taga Ilocosur abot dumating iti friend kanyak mga magdagayan iti RMN Network News iti 105.3 FM ijay bigan under test broadcast. Yes. Pati di kandon adot pa sa kandon. Ay, hello. Pati kandon di. Oo. Tegayan DCTP kire namin tayo network news no ko Idol Bernard jay Candon. So from Candon to Vigan gumgumulong iti signal ti RMN News Idol Bernard. So ano na ito ag-reporten igaget mo tapno sikat kan plus yung bagyo rin ni Jaya Pangasinan. Idol Dennis Gabriel Alitio Tatak RMN.